Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل في كتابه العزيز: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله ونبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Sininna tomatoa malebbiki enrengnge sesur malebbi engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Tentu nassabari pammasena Puang Allah Ta'ala, natufadangka sifimeng hadere ri yewenni malam ketiga kematian almarhumah Hajjah Darmawati binti Haji Benga, yang kemarin kita sudah kebumikan di Tete Haji. Ya. Tentu sininna to malebbiki hadir, yang kita lakukan ini adalah salah satu bentuk upaya yang kita lakukan. Mudah-mudahan itu sininna deceng engka ipapole wedding ritu tatteppa appalanna untuk alena almarhumah, insyaallah. Selanjutnya, salawat dan pappassalama sukku manennungeng massare ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbiki hadir, ri lalenna akorang malebbi'e narampe ritu adanna Puang Allah Ta'ala makkedae, "Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, majeppu ritu tau engkae istiqamah. Tau engkae tu makkeda, "Qalu rabbunallah." Tuhan kami adalah Allah. Tsumma istaqamu, kemudian engka ritu istiqamah. Ya. Yasengnge istiqamah, mannennungeng ritu akkataniang masse'na, mannennungeng ritu pakkasiwianna, mannennungeng ritu decenna. Mannennungeng ritu manini fole sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Itu istiqamah. Ya. Magani narekko istiqamah tauwe, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaikatu." Makkaturu-turungengngi ritu malaika'e lao ri sesena iyaro tau istiqamae. Iya. Aga tujuanna sintu malebbiki hadir, engka tellu lappa werekkada melo nappalettukeng malaika'e. Ri sesena tau engka istiqamah, ri sesena tau mannennungnge decenna ibadana, pakkasiwianna ritu nennia ninina pole sininna pappesangkana Puangnge. Menurut anre gurutta pattafsir Ibnu Jarrah, ilalenna kitta Tafsir Al-Baghawi, makkeda iye malaika'e engka ritu lo pakkuru sumange'i rupa tauwe ri tellue wettu. Iya. Nomoro seddi, indal mauti, ketika menjelang kematiannya. Ya. Jaji narekko melo'i mate tauwe, tau istiqamae, majeppu ritu makkaturu-turungeng malaika lo pakkuru sumange, lo pudangi tellu lappa werekkada. Ya, jadi ko macawe amateanna tauwe, pada-padanna itu madanni, ya, sakaratni, ya, bahkan sebelumnya juga, Engka maneng tu malaika lo pakkuru sumange. Iya. Nappai pudang tellu lappa werekkada to melo mate. Aga ipudangngi? Nomoro seddi makkedai malaika, "Allah takhafu." Aja mumatau. Fa mega tu tau hadir sebenarnya matau mate. Matauki mate. Baik malasaki tu, matauki seddi tu mate. Iya. Apa iya ko malasaki tu, saya sudah sampaikan bahwa samanne ku sedeppe nulutta mate itu. Iya. Iya. Macawe amatengnge ko tu malasa, hadirin yang saya muliakan. Iya ko tu madisi, ha. Samanna seddi mabela ladde amatengnge. Iya. Iyanaro biasa kuttuiki beribadah, iyanaro biasa waraniki papole pelanggaran dosa dan sebagainya, magi yaseng ritu mabela amatengnge. Iya. Tapi sesena malasaki, wah, samanna seddi. Okko yolona matai monro matengnge. Kadang kita khawatir, hadirin saya muliakan. Ya. Tapi narekko tau istiqomah, hadirin saya muliakan, beribadah, makkasiwiang sesena Puang Allah Ta'ala, engka malaika lo pudangngi, "Allah takhafu," aja kinengka matau. Jangan kita takut. Aja mumasela. Aja muranggasela. Aja mubata-bata. Iya. Karena Anda adalah orang-orang istiqomah. Mannennungeng sempajatta tu. Mannennungeng tu berjamaah. Jadi pudakki tu matu malaika makkoro. Mannennungeng tu puasata. Mannennungeng tu sikkiritta. Aja matau. Apalagi narekko tu massikkiri, hadirin sebenarnya luar biasa ya. Engka nappagurang ri gurutta makkeda, nigi-nigi baca la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahullah, itu seolah-olah membaca kalimat itu 72.000 kali. Iya. Siseng mi ribaca. Sementara tu panrita nanjurkan makkeda sibole-boleta naseng baca ero katellu sisso siwenni. Iya, ikkatellu sisso siwenni. Berarti ko ibaca makkeda la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahullah, kalini ero 72.000 kali tellu. Nekka tellu mi baca iyaro. Jadi ini hadirin saya muliakan perlu to iyaro sappa-sappa, pekkogi carana hadirin saya muliakan, weddingngi mega bilangenna angkenna sesena Puangnge, tapi de to tu manrasa-rasa. Apa kira-kira ko 72.000 melo fakkuli-kuli ribaca ro sisso siwenni, wah. Mega-mega wettu nala. Ya. Misalnya di tolo makkantoro, ya. Atau mabbalu di pagal, pabbalu dena tolo galungnge, ya. Tapi ternyata engka lalenna sining to malebbi ke hadir, itambai makkeda fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahullah. Ya, jadi baca ya. Ya. Itu hadirin saya luar biasa ya. Nah, kalau itu yang selalu kita lakukan istiqomah, insya Allah, namo de gaga matu dampingiki ko meloki lele pammasena Puang Taala, tette ribaca. Sebab mapa tu yang kalinga desa Nabitta makkeda agi-agi malariang di sesena tau, sesena rupa tau, ya tentu matu. Ya. Yamutul mar'u ala ma ya'isyu alaihi. Mate tasseddi rupa tau itu sangat tergantung dengan kebiasaannya. Engka pabberjama ko Pangkajene, Jalan Poros, ya, Masjid Istiqomah gitu. Ya. Nurul Iman. Ya. Itu beberapa Jumat yang lalu meninggal dunia di masjid sementara mendengar khutbah. Luar biasa. Tudang-tudang, yasenna karpet cella. Ya. Jama-jamanna iyaro, asenna pabbengkele. Itu ko pabbengkele mega lasanna tu, makkeda, "We, macarepa ka, mega oli, gommo dan sebagainya." Ternyata beliau itu tidak sampai terganggu sholat ibadah, sholat berjamaahnya dengan pekerjaannya itu. Ya. Artinya de nahalangi hadirin sebenarnya ko mabbere jama. Macarepa-carepanna pakaianna, tapi ko narapi tu sempat tetap lo mabbere jama ko masiji dengan pakaian yang bagus. Ya. Engka metto napassadia ro pakaianna, ya. Jadi ternyata Bapak Ibu, ko to melo memang tu mabbere jama, de gaga tu dihalangiki. Nah. Tapi narekko makuttu-kuttuki, ya, tacceddi tu matu, sedesi lo. Anu ka, manu ka. Mega tu alasan, hadirin saya muliakan, ya. Tapi hadirin, hadirin, ko melo metto lalenna atitta tidak ada itu. Namo bosi lo to tau. Kalamanna kasi nala iyaro jasa hujanna. Iya. Bahkan namu de nakkita tau, hadirin, sunna kalau tu masiji ko melo tu tau lo tau, lo tau, iya. Nah, ditani di kota te aja, engka sahabat, engka anggota tai. Iya. Namu de gaga gandengi, namu de gaga renrengi. Lo masiji sabab melo lo masiji, iya. Apalagi bangsana di to kilo e. Makanja pakkitatta ko meloki lo masijie, na de gaga wedding halangiki sininna to malebbiki hadir. Nah, ini bisa menjadi renungan tersendiri kepada kita semua bahwa ternyata kemudian yakko melo mettoki lo masijie de gaga wedding halangiki tu. Tetteki lo. Namo matinroki. Paseddiki itu. Sebab engka mettona hadirin semua kata taneng natitta melo mabbere jama ko masiji. Mala sikanja-kanjana hadirin semua ko puraki mabbere jama ko masiji, aja jolo tasalai masiji, sangadinna tudaki mappala sesena Puang Allah Taala, illo doang aleta, e Fuang kasi tatulunga melo sikappa pole sempajakku maddappie dengan secara berjamaah. Nah, jadi misalnya puraki massempajang Isya, tudaki jolo tafakkur melo sesena Puang Taala, e Fuang kasi tatulunga melo sika mabbere jama matu massempajang subuh ku masiji. Kan hadirin saya muliakan, kalau bukan pertolongan Allah, ko tania fattulunna Puang Taala, siladde memang kipapole pakkasiwiang. Iya. Banyak orang hadirin hadirat macawe bolana pole masiji, tapi maka rejjing lettu ko masiji. Tapi ternyata kemudian engka mutu tau maka bela bolana, weh, de nangka nasekkai. Banyak begitu ya. Jadi itu hadirin saya muliakan. Nah, iyana ridi la sukkurukenni, senna, engka tanawareng acenning ati Puang Taala, istiqomah beribadah, massempajang terutama. Saya biasa merenung itu kalau ke masjid witang ka tau lettu kasi tudang massempajang ka, oh, luar biasa. Tennapodo istiqomah ki lettu to de rulle tettong atau massempajang mupa ye. Saya biasa baru, luar biasa, tennapodo ma istiqomah toki makkoro ye. Kebiasa to makkaderani kasi massempajang, wih, luar biasa ini. Berarti istiqomah beribadah di sampai sampai de naulle tettongi massempajang, lo mupi mabbere jama. Iya. Nah, itu kita selalu berdoa mudah-mudahan istiqomah ki. Jadi hadirin saya muliakan tadi ini, ya rupa bengkele tidak menjadi penghalang. Sehingga kemudian diberikan hadiah oleh Allah istimewa, iyanaritu ifamate ri Fuangnge ri essona Jumat, esso kaminang malebbie, pada saat melaksanakan ibadah Jumat, mattengngangngi ritu maringkalinga katobba nallenna okko lalenna ro masiji. Ini luar biasa sining to malebbi. Magi nawedding makkoro? Nasaba manennung istiqomah. Ya. Dan insya Allah kita juga akan seperti itu nanti. Iya ko pale de nakkoki masijie napamate Fuang Allah Taala, insya Allah foleki tu matu masijie na to mate. Ya. Atau mungkin nanti meloki lo masijie to mate. Atau mungkin okko sisettoki ritu lalenna masijie napamate Fuang Allah Taala. Okko sisekki ri bolana napamate Fuangnge, luar biasa. Magi? Nasaba engkaki istiqamah. Iya, tania fella-fella tai manu. Pangkata tu. Akko tabbulung kau tania pato. Tapi ko mani teddessi. Jadi ini tidak istiqamah namanya kalau seperti itu. Engka moto appalanna, engka moto pamale'na Puang Taala makko, tapi de nafada narekko istiqamah ki mannennungeng papole deceng. Nah, kita kembali juga tadi ini istiqamah la ilaha illallah. Jadi pannennungeng ya. Insya Allah namu de gaga matu dampingiki, namu de gaga matu bicikki. Yakko meloki mate matu tettai baca la ilaha illallah. Sabab mannennung 72 sebbu ye. Engkana denre sisa baca. Ya. Apalagi ko melo ibaca toni, ko meloki matinro. Luar biasa lagi, hadirin yang saya muliakan. Kita membaca 72.000 kali la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nah, sebab iyatu ko meloki mate, de nawedding tu maladde yandalkan pendampingnge. Ya. Keda, "Ha, tellu anakku matu iya." Nah, persis matu meloka mate, asenna, engkani ritu anakku tellu bicikka. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, begitu. Tapi banyak, hadirin, sebenarnya terjadi, asenna, mattengngangngi matinro mani ro pendampingnge nalaba. Masalah, naciliakki. Kan biasa begitu. Makanya, lah mate manekki, hadirin, asenna matinro manekki, naseng nalaba. Pada saat itu, hadirin, sebenarnya de narisseng makkeda aga ritu, ya, nabaca terakhir, iyaro matu ro to mateta. De narisseng. Tania toga dareke terakhir napuada namate. Ya. Tania toga gosip terakhir napau napamate. Nah, pangkatu tu biasa namu maladde lasana maggosip mupi. Lah, katongeng sa tau. Jadi, biasa-biasa iye. Biasa-biasa iye. Jadi, narimakkuan diri sebenarnya istiqamah. Yakko mannennungeng la ilaha illallah, insyaallah, idi sendiri tu matu napakedo atitta Puang Allah Ta'ala baca iyaro ri wettu melo talliri pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Insyaallah, yang penting istiqamah ki. Ya, penting istiqamah. Ya. Nah, jadi engkani matu malaika'e, ko meloki lele pammasena Puang Allah Ta'ala, jangan ki takut, aja ki nengka matau, aja mubata-bata, aja mutassela ko mita ko muite matu malakul maut. Sebab Bapak Ibu saya muliakan, itu matu malakul maut tampilannya itu berbeda-beda. De'na pada-pada maneng tu modele'na malakul maut yakko melo nareddu atanna nyawana rupa tauwe. Bangsana di ko tete aji, de'na pada-pada maneng tu modele'na malakul maut pole. Iya. Tapi itu tergantung dari carana tuo tau ri bo'na lino, pikku batena makkasiwi ko ri bo'na lino. Ya. Yakko makessing ibadata, istiqamah ki, insyaallah tampil matu malakul maut untuk reddu nyawata dengan tampilan yang sangat menarik. Yang tu biasa engka to cawa cabberu ko melo mate magi, datang malakul maut menyampaikan, ya, pesan, nah, kemudian tampilan yang sangat menarik. Ya. Tapi ko engka tau, hadirin, sebenarnya mega dosana, mega pelanggaranna, mega jana, maka tampilan juga malakul maut pada saat melo reddu nyawana dengan tampilan yang sangat menakutkan. Ayenna pangutta Nabi Ibrahim alaihissalam, furai napudang malakul maut. Ya, nasaba massahaba iyaro Nabi Ibrahima sibawa malakul maut. Ya, massahaba. Makkedai malaikat, sama Nabi Ibrahim, "Eh, malakul maut, macinnaka sedding mite tappata yakko meloki reddu nyawana to mega dosana." Makkedai malakul maut, "De mulle, de musanggu Ibrahim." Nah, setelah mau jadi coba. Nah. Jadi, wettuero makkedai malakul maut, "Yakko fale meloko mite tappaku, modeleku, bentukku, yakko meloka reddu nyawana to mega dosana, mega pelanggaranna, ya, abboko jolo cinampe." Yakko makkedana matu, "Gilinni mai, gilinni." Tafagilinni aleta. Taitana langsung. Jadi wettuero mabbokoni kasi Nabi Ibrahim. De namitta makkedani malakul maut, "Gilinni mai Nabi Ibrahim." Gilinna mua Nabi Ibrahim mite modele'na tappana malakul maut, magi-magi modele'na ko melo nareddu nyawana to mega dosana, mega pelanggaranna, de nassempajang dan sebagainya. Tappa marenna silalo-lalona Nabi Ibrahim. Sisenna talinga makkeda Nabi Ibrahim, "Eh, malakul maut, namo nyawa, senna tappamu minita tauwe mate toni." Bettuanna namo de'pa mureddu nyawana mate toni. Onro jana modele'na, hadirin saya muliakan, yakko engka tau melo nareddu nyawana, namega dosana iyaro tau melo mate. Jadi narimakkuanna perluki toba, pamige tobatta. Ya, Nabitta lagi manessai jami tama suruga, de'na paja toba, ya. Tidak pernah itu Nabi kurang dari 100 kali tobat kepada Allah dalam sehari semalam. Padahal iyaro Nabitta tau ijami tama suruga na siapa aja toba. Ya. Apalagi ko bangsana idi mega pelanggaratta, mega dosata. Kegani sempajangnge de nifogau, kegani minungnge, kegani tipu-tipue, tegani botoe dan sebagainya, judol, judi online. Iyano mega parasai makkukku tau e. Iyaro aseng perlu pakkanre akal makkeda yullega iyaro cau i aplikasi. Na komputer tu mewa. Lah, magi na dipikkiriki. Iya ko matteru-teru na cemmini makkoro, pinjol ni tu matu. Aga se pinjol? Pinjam online. Iya nengka tau pinjam online laba ni. Dena gaga itu. Ya, namu kaddarona matu nakerri tu itu. Ya. Apa itu koto-boto makkeda to rioloe, massesa panga temmassesa api. Massesa api temmassesa paboto tu. Ah, makkeda aga kattana makkeda ero panga itu, ya tommi tu, wedding natiwi nala. De tu nale bolata, de tu nale galutta, ya. Tapi ko api, namu bola nanre bola batu, namba maneng. Tapi monro mupa tanana. Tapi ko paboto, namu kaddarona luttu to. Jadi ini sekarang banyak anak-anak kita sekarang begitu. Hati-hati ki, jangan sampai tangga makkeda magge bawang mi. Apa engka tu makkokko pappammekko. Ah, ini HP na, main mako. Apa melo ni? Apa melo toi maggeng indo. Ah, jadi sininna to lebih kade, hati-hati ki. Jangan sampai boto ya anakta ditisseng. Timillauni pangeli anu mega. Mega to tu alasanna. Iya. Engka nacurita ri gurutta ko Sengkang, iya, duang esso labo. Iyaro macca to ero ana, mama, kasi engka pi na kasi anggotaku teddengngi, wa masela. Ero ka bantu. Iyare sidu. Munri si engka si alasan manu kasi mau, ero ka manu wa masela kasi. Iyare sidu. Ternyata hadirin sebenarnya itu modus. Iko yarengi doi napakeni boto, napakeni mi, napakeni narkoba dan sebagainya. Nah, jadi hadirin yang saya muliakan, perlu ki hati-hati, takontrol anakta. Aga napogau. Aga mupogau na. Nah. Aga itu minum, de to mabok, de to ga mucangekko, mucanduakko makko tu, dan seterusnya, iya. Apa ina canduni na cemmini, de pada salama, iya. Ndak bisa mi itu. Ya. Jadi, makkokkoe mega tantanganna tu anak-anak e, mega. Di era milenial, di era digital sekarang ini, iyana de iawasi anakta, labo e. Nah. Ah, jadi enaro biasa, ku pesantren iya, ibata-batasi cedde anana ma HP. Saba iyaro. Nah, jadi lo salah satu, ya, itu de koko boleh wae makarejji. Makarejji halangi, ya. Nah. Jadi narimakkuanna sini to malebbi ki hadir, iyanaro denre makkeda, pamege tobatta. Perbanyak tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba magi yakko dettona gaga dosata tassesa, insya Allah, pasti ritu engkaki pada namasei Fuangnge ri munri mateta. Nah, kemudian yang kedua nafudakki malaikat ko meloki mate, wala tahzanu. Aja muasara, jangan bersedih. Makkeda, "We, niga naro parakai kasi anakku, ku mate ka, niga na, kigani lo waramparakku dan sebagainya, ku mate ka," dan sebagainya. Makkeda malaikat, "Aja na mupikkiriki ero. Puang Allah Ta'ala murusu nasaba engka ku istiqamah beribadah." Jadi, Bapak Ibu, yakko makanja bateta beribadah, insya Allah, lettu tu matu wija-wijatta, ya. Napakanjaki Puang Allah Ta'ala iyaro. Puang Allah Ta'ala jampangi nasaba mangke engka istiqamah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi aku daki aja na mupikkiriki ero. Iya murusu. Saba makanja tu ibadamu, makanja sikkirimu, makanja baca Quratta tu. Ya, nah itu. Yang ketiga napudakki malaika ko meloki mate, ri sesena tu istiqamah, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Aca rio-rioki ritu nasaba janci engketu, pura janci Puang Taala itu suruga pammasena Puang Taala, ya. Jadi itu ko tau istiqamah, depa tu nassarat tubunna sibawa nyawana nisseng onronna. Niga pudai hadire sebenarnya malaikat-malaikatna Puang Taala engka pole. Hei. Tau tete ajiki, ah? Iya, tau tete ajiki. Suruga onrong. Istiqamah ko tu lo bajar. Istiqamah ko tu lo Darul Abrar. Istiqamah ki lo anu, senna Darussalam. Darussalam. Iya, iya. Muhajirin, iya. Sibawa keturunan, iya. Iya. Jadi macawa-cawa manenni matu tau tete aji ko, tau pole wali, tau turungengnge. So, alhamdulillah, ala de cepat istiqamah ki. Isseng memeng onrongnge nappa ki mate. Suruga pale pada lolo, ya. Jadi hadirin semuanya, itulah hebatnya ketika orang istiqamah. Nah, kalau kita ini semua sebagai orang tua, istiqamah ni perlu diturunkan ke anak-anak kita. Dibiasakan anak-anakta istiqamah beribadah. Iya nengka anakta teddu ko subuh, Bapak Ibu. Aja tapikkiri makkeda, "Weh, kasi uwamase ladde anakku sipije-pije matanna ko subuh." Iya. Biarkan mereka merasakan seperti itu. Yang penting cerah kehidupannya, terutama ri seri munrinna Puang Allah Taala. Pannennungeng, iya. Memang marejjing memang tu, dena marigai passa-passa jolo aleta. Biasa narampe alena dekku Ustaz Mustafa makkeda, "Iyatu decengnge dena marigai passa-passa ta, iya, ku pertama-pertama." Iya. Akko metto ku pertama passa-passa pa tu. Ina mettani malomo ni tu. Iya. Makko memang satu. Motoki massempajang tahajud, makarejji tu ko pertama. Tapi ko ibiasakani, samanna seddi alena na tedduki. Ya, alena na, makalleni seddi ko de to ipugau ya, rogini seddi ko de ipugau ya. Ya, tapi passa-passa pertamana. Namo tu massumbang itu passa-passa tu balik. Mas malomo itu ya. Ya. Makega tantangnge tu ko meloki massidekka massumbang. Mega tu manuki, ya, aja mega ladde. Ya. Maapa no tu ya, pappisa-pisauni, bahasa dan seterusnya. Itu tantangan hadirin. Setangnge makkotore, maperri ko matu, cappu matu balancamu, de anu, mau, ya. Jadi tantangan berat, tapi ko ipabbiasai aleta, ide, nah, malomo ni itu. Sedekah subuh alhamdulillah lancar, sedekah maghrib lancar. Ya. Karena kita selalu biasakan itu. Ya. Jadi itu deceng ko ipallari ade'mu, insyaallah malomo ya. Makkoro sesena wija-wijatta tatteddu massempajang subuh. Ya. Tasorong lo mabberejama ko masijie. Ya. Ya tagandengi anatta. Ya. Apalagi ko alena gandeki, aja talappessai anatta gangka ritu tamana ko masijie, pa biasa to engka pabberejama, lettu mikkoro yolona babanna masijie gandekko anakna. Naserisu na lettu na, wede na gaspol ni aro anakna rewe ri bolana sama se leppe tu gaspol. Iya makanja hadirin samuliakan. Iya ko tasuro anakta gandekki lo masijie, iyapa yangge selesai tugasna, iya ko pura tu sujud lalenna masijie sibawa idi. Karena kita harus berpikir, Bapak Ibu samuliakan, aga nakko idi kasi ya, narekki totok mata tama suruga nengki anakta nangi ku tengngana ranaka iya. Iya. Bahkan iya ko subuh hadirin sebenarnya kaca moto aja tapassa-passa iya, tapassa anakta. Tasuro moto, tatangnge tappana we garetak-garetakna anakku iya oranewe. Tapi ko de nasuju de naroko, mangu simangu-mangu na lettu buku-buku matu ri seri murinna Puang Allah Taala. Itu harus kita yakinkan. Iya. Tagilingi anatta ero makkunrai cantik tappana kasi. Nacau Syahrini. Tapi de namoto massempajang subuh, mesti mappikiri makkeda, cantik-cantikna tappana anakku, tapi ko de nasuju de nassempajang, buru siburu-buruna matu sininna lanronena lanroanna lettu tappana itu sri munrinna Puangnge. Sehancur-hancurnya. Nah, jadi itu perlu kita pikirkan semuanya, hadirin hadirat. Maka masolang jana. Alangkah bahagianya Bapak Ibu ko sibagi ko ri lino, ya, wija-wijatta, makkutu hormati ri sri munrinna Puang sibawaki lalenna surga pammasena Puang Ta'ala. Tapi selalu juga kita doakan, "Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min zurriyati Rabbana wa taqabbal du'a." Paddoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam, alhamdulillah, egana anakna mancaji nabi. De nancaji bupati, mancaji nabi. Luar biasa. Itu paddoangeng, ya pun nasaba de nagaga lalenna mancaji nabi wijatta, mammagi-magi mancaji ahli ibadah, ahli sempajang, ahli berejama, ahli baca Quran. Magi de napaja nabaca tomatoanna, "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min zurriyati Rabbana wa taqabbal du'a." Engka dua makkunrai biasa ro pura sipaccucurita mengenai anakna. Iyaro seddie makkedai, "De ya wisseng makkeda aga melo gaukang anakku naseng maga. Liwa kuttuna massempajang. Iyana tabbulu maccule de na yulle." Na to, ya tosi nasedi wita anak tauwe, tenri suro nalo massempajang, tenri suro nalo mabberjama ko masih aga tagaukeng. Makkedero matillu anakna ritu lo massempajang, makkedero nasaiya, iyana puraka massempajang, tette ubacangi ro anakku, iyaro denrero, "Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min zurriyati Rabbana wa taqabbal du'a." Aga bettuangenna ero, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." E Puang, pancajika tau pakkedde lempu sempajangnge, istiqamah massempajang. "Wa min zurriyati," makkotoparo wija-wijakku kasi. Anakku, eppoku, anakna eppoku, eppona eppoku. Nalamana. "Rabbana wa taqabbal du'a." E Puang, tarola, tatarima lalo kasi paddoangekku. Ya, iyenna de na, nasenna, iyenna napannennungeng nabaca. Akhirnya anak-anaknya itu, Masya Allah, namo pikkoga hebatna, asyiknya bermain, iya narapi utu sempajang, mesti lo massempajang. Ini luar biasa. Jadi, narimakkuannanaro, iyaro perlu kita doakan juga. Jadi, samping iteddu'i, ilo doang ettoi. Supaya matu ajana na idi tuli teddu, alena na matu tedduki. Nenek, bangun maki. Asami orang, wih, luar biasa nih ku bakkoro. Mari maki. Alena na matu renreki lo masiji. Nah, karena ini kan renreki itu, oh iya, apa aku kasih. Nah, sesubuh dia, nah, semua subuh, renreng lo masiji. Iyana engka eppo hadire semua, namu subuh na renreki lo masiji, lebih pi koloro tu matu. Lebih pi matu yakko assarai, mangaribi, isya. Karena kenapa hadire semua, sholat subuh itu tidak sembarang orang bisa laksanakan. Ya, ri sesena to munape maka rajin iyatu sempajang subuh ya. Ya. Nah, tapi ketika ada orang yang selalu melaksanakan sholat subuh istiqamah, jaminan suruga. Nah, jadi upakkuli pemeng, iyana engka to manennungeng sempajang subuhna, itu jaminan surga. Nabitta poi makkeda, "Man shallal bardaini dakhalal jannah." Nigi-nigi male paccappuru werekkada kalim, asana, nigi-nigi panennungeng tu sempajang dua tu cekke, iyanaritu lolongi suruga. Makkeda to fanritae, yasengnge bardaini dua wettu cekke, sempajang subuh sibawa sempajang assara. Nah. Magi natella dua wettu cekke, nasaba ko subuh memang cekke. Itu kapa gaga tau subuh liwa pelana ya. Ko ya pelana ada kaseddi ko subuh. Ya manengngi. Makanya cekke ladde ka. De ulle cemme, de ulle dio. Iya. Asar juga begitu, nasaba melo ni mangaribi, jaji ero pellae surut ya, macekke di wettu ero ya. Nah, kenapa di situ juga dianggap istimewa? Nasaba iyatu ko wettu assarai, terutama ri sesena mega mupa kesibukanna, di situ si paling sibuk juga. Pabbalu melo rewe, napakaruppi maneng agaganna, pakkantoro melo selesaikan administrasina dan sebagainya, di perjalanan dan sebagainya. Jadi, iyaro marejjing biasa ko assara, iya. Nah, tapi orang yang istiqamah melaksanakan sholat subuh dengan sholat asar, maka dia minta dakhalal jannah. Saya pastikan bahwa orang itu masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nappa makko Nabitta, nasaba iyakko napahangi Nabitta makkeda ko iyakko engka tau massempajang subuh mannennungeng, ai, ko lohoro magampang itu. Assara malomo. Mangngaribi degaga persoalan. Issa paimeng. Yakko subuhna jadi. Ya. Tapi ko lengnge, nappa lengnge jaji, nappa mangaribinna jaji, ai manopa tu. Dari upa tu tedde ko subuh. Kalale biasa pabberjama, napoka si alena. Makkeda wae ko subuh dappa-dappa ki dia makasi ulle nasu ya. Mangaku kasi, mangaku. Tapi engka mo tu harapan ko mangaku, berarti engka usaha iyaro untuk pakanjaki Bapak Ibu semua. Nah, itu. Kemudian tempat yang kedua, pole si matu malaikat menurut Ibnu Jarrah ilalenna tafsir Al-Baghawi, iyanaritu ri wettu tamata na kuburu'e. Engka si malaikat-malaikat e. Ya aja mu tau. De nasipi ko tana tu. De nanre ko ula. De nanre ko asenna cacing dan sebagainya. De muancuru. Nasaba magi Anda itu adalah orang-orang istiqamah. Banyak ulama-ulama Indonesia juga, ya, setelah dibongkar kuburnya, de namarigaga. Kenapa? Istiqamah tempona tuo beribadah. Jadi makkeda malaikat aja matau, de nasipi ko tana. Na pura pudattana tu aja muganggu iye, atakku iye. Ya. De nanreki hadirin semua, apalagi ko tau engka mannennungeng ritu mabbere massempajang, orang yang selalu sholat, orang yang selalu sujud, insya Allah haram hukumna tanae untuk manre ro bekas-bekas sujud kita itu. Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula asara sujud, Nabitta. Majeppu ritu Puang Allah Ta'ala pura naharangengngi tanae untuk gessai manre ro bekasna sujudta ro sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi jangan ki coba pandang enteng itu. Iyaro bate sujudta iya. Yang katu biasa te mabolong, malinrona, ya itu jangan kita. Nah, yang penting aja ta asenna. Ya, aja to sia gosok-gosok ko karpet keddoe, tellungesso itu nallambace. Tapi ko misalnya secara alami namabolo ya, aja marigaga. Karena memang itu ada orang hadirin sebenarnya sensitif ya rolina. Apa de tu napada-pada mano oli e, engka tu sensitif, bettuanna cedde ba tappa berubah ni aro koro warnana, engka tu tau 50 taunni, depa tana mabolong, tattamba mapute ni. Jadi ternyata kemudian hadirin saya muliakan, bukan warna hitam itu yang dimaksud bekas sujud. Ya. Yasengnge asarus sujud naseng Nabitta iyanaritu memang raut wajah nanti itu di akhirat. Matanrai iyaro makkeda, "Ahli sujud iye, okko ri lino." Nah, tania ro bolonna, saba ko bolonna mama e. Pikkoni bahasa makkunraitta de mabolong, de mabolong. Nah, sujud, tulis sujud motoro. Nah, anu, Pak, pura tarik mas gelo. Ya, jadi, iyaro kapang ro, iyaro kapang. Iya, iya, tarik mas gelo. Iya. Iya. Tapi ko meloki glowing, Ibu, ko tabisse tappa tabaca makkeda, "Bismillahi nurullah nuru Muhammad." Asal terutama ko ibisse tappa ta ko majjenneki. Baca ya, insya Allah bercahaya wajahta. Nah, namu de tapake mas glow. Malah ko tabisse tappa anakta tabaca ya, "Bismillahi nurullah nuru Muhammad." Insya Allah maccae tappana tu anakta matu. Ya, pangka tu tau mapettang tappana rita. Wedding sa mapute tapi mapettang pa kita mita iya. Tapi ada orang mungkin wajahnya tidak putih tapi bersinar hadirin semua. Magi engka cahayana Puang Allah Ta'ala okko laro, okkoro tappana iya. Sininna to malebbi ki hadir, jadi napodassi kero malaika ya tamani ko kubur matu. Ya. Iya. Aja muto. Aja muranga sela. Aja bata-bata. Cari-rioni, dena mabela suruga. Macawe ni suruga. Kemudian bagian terakhir napudassiki malaikat pada saat kita dibangkitkan dari kubur menuju padang mahsyar. Napudassiki malaikat tellu pelabore. Aja mutau, aja mutassela, ko mita ku matu, maka me ega modele'na rupa tau matu, ko tattongka-tongka, engka titti, engka tabbungkilang-bungkilang, aja masela, aja matau. Dega tau tete aja makkotu. Sabab manennungeng maneng badana, iya. Matau maneng papole dosa. Ya, aja na matau. Jadi napudaki makkursi to malo. Sehingga mappamula meloki mate lettu tama kuburutta, lettu bangkit dari kubur menuju padang mahsyar, selalu tenang perasaan kita semua. Mage sabab de napaja nadampiki massebbu-sebbu malaika, hadirin yang saya muliakan. Tatanazzalu alaihimul malaika. Makkaturu-turungeng, de naseddi malaika, makkaturu-turungeng. Makkaturu-turungeng, iya. Jadi, mudah-mudahan kita semua ini insyaallah istiqamah ki. Makkeda, "Fuang, iya upaja massempajang ku mateka." Ya. Jadi, tanamkan dalam diri kita, makkeda, "Iya upaja malo mabbere jama ku mateka, Fuang." Bahkan namu mateka, lo mupa masijie. Nah, itu biasa sempajang ke masijie. Ya. Ya. Ya, istiqamah ki, insyaallah. Fuang kasi, aja lalo tapappisau ya cenningenna atikku lo masijie, lo mabbere jama, lo massempajang. Istiqamah ki, Bapak Ibu saya muliakan, ya. Saya kira itu yang kami sampaikan pada malam ini, dan mudah-mudahan acara kita iye sininna appalanna insyaallah diniatkan untuk almarhumah Hajjah Darmawati, insyaallah napake masenna tulenna kuburu'na, napake masenna matu okko padang mahsyar, napake senna salama okko jembatan sirat, napake salama masenna tutugenna tama ri laleng suruga pammasena Puang Taala, insyaallah. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.